Creid é nó ná creid, an raibh 's a'd go bhfuil ceantair Ghaeltachta i gcathair na Gaillimhe? Agus gur thug an baile seo, cuid den chathair sa lá atá inniu ann, a ainm do bhaile i Silicon Valley, Menlo Park. Le páirceanna talmhaíochta, abhainn, crainnte agus caisleáin timpeall ort, is beag a thugann le fios duit gur anseo, lárionad Gaeltachta an Bhruaigh Thoir, Tí Mhaidhc Pháidín, nach bhfuil ach cúpla míle idir tú féin agus lár na cathrach. Go deimhin, is é an Bruach Thoir Gaeltacht Oirthir na cathrach, ceann de dhá Ghaeltacht cathrach atá anseo i nGaillimh. Ar ndóigh, tá Cnoc na Cathrach, ar cholbha thiar na cathrach, ina Ghaeltacht freisin. Ábhar spéise, gan amhras, ach lena chois siúd, tá cáil ar Mhionloch, rud a chiallaíonn loch beag nó Menlo mar a thugtar air i mBéarla, as a ainm a thabhairt go Menlo Park i gCalifornia i Stáit Aontaithe Mheiriceá. Tháinig Dennis Oliver agus Daniel McGlynn go California, áit ar cheannaigh siad feilm 1,700 acra ó thuaidh den San Francisquito Creek in 1851. D'úsáid siad a mbaile dúchais, Mionloch, mar inspioráid d'ainm na feilme agus don chathair atá sa lá inniu ann. Tá roinnt ceantar cathrach sa mBruach Thoir le cois Mhionlaigh. Tá cuid den Chaisleán Gearr, an Pháirc Mhór, Baile an Dúlaigh, Baile an Phoill, Cúil Each agus Tír Oileáin. Is nasc-chathracha anois iad Menlo Park California agus Gaillimh ó 2016.